Kemanaki Andir di? Seharian mi tidak na-chat ka. Weh Cika, kenapa murung mukanu? De, baru datang. Tidak ji. Atau putus ka lagi sama pacarnu? Tidak ji juga. Atau dimarahi lagi sama ortumu? Tidak ji. Atau belum punya cicilanmu? Tidak ji. Atau menunggak utangmu? Tidak ji juga. Deh, enggak peka-pekanya ini orang nih. Deh, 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 kau kayak tongko cewek kalau lagi marahan sama pacarnya selalu bilang tidak ji, tidak ji. Ko iya jadi cowok tidak peka sekali ko. Heh, maksudnya anu? Sudah mi, putus maki. Eh, deh, deh, anjay, merinding bulu-buluku dengar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makkakkuangnge meloka paletturekki infona Pak Lurah makkeda narekko engka makkunrai de misseng massio burasa, masessi bale sibawa mappangaje manu, kumi bawa kamara'na tuli mappenre status sibawa masselfie, fix 500 mi sebbu penai'na. Terima kasih. Woi, ada yang lucu ini. Ada temanku toh upload foto, foto lebaran. Katanya baju baru. Padahal itu bajunya seingatku waktu Idul Fitri ji juga napake. Sebenarna, dari kama kere-kere ku engka mera messu anakku. Messu ni malam minggu, baru-baru ye engka messu merai makkarnaval. Padahal jokka mi tau menonton makkarnaval. Nasenna de wissengi. Nampa engka to mera jokka maggerak jalan. Mana engka mera maggerak jalan? Jokka mi tau menonton maggerak jalan. Anak sikola mi maggerak jalan. Nampa ucaci ladde, dari tengnga benni pi nalesu ro anakku. Nampa ku jokka sappai, engka ku lapangangnge ulolongeng. Jokka mi maggayangngi anakku. Lewa ladde metero burane de. Ugetta tu matu bulu inge'mu. Halo? Halo, Om. Saya temannya Nata. Magai? Anu ji, Om e, mau ka ajak ki Nata keluar. Nanti saya belikan ki martabak sama terang bulan. Martabak? Terang bulan? Wah, tiwi ni mai. Iya, tamakan ji to. Iya, nak, iya. Wanre, wanre, wanre. Makasih banyak pale, Om. Ba, ba, ba. Itu saya ajak ki keluar. Bonding, Rami. Oke, Le. Makasih banyak, Om. Sayang ki.